No i wiesna całkiem pyskiem. No toż mamy wnet już zaś wiesna. Jeszcze moja Klarka kiedyś dawno gadali, co wiesna by nam tak nie smakowała, kiedy przychodzi zimy nie było. Tak cię miaszku, ja co ta moja starka mieli prawie. Przeza wszystkie się już nie poradzą doczkać, kiedy ta wiosecka zima popuści. No, tak poprawnie to już popuściła, ale ważne jest to, kiedy się będzie szło za gryfnymi, coraz bardziej posębnikanymi dziochami pogawcy. A zima latoś tyżna i to było gryfno tela, co zawiera, to i świnia nie zeźle, prawda? No ale wiosna idzie i to idzie ujrzeć i czuć. Tak poprawnie wiosna napoczyna nam się o czasie, kiedy słońce na szuflaru przekroczy równie. Ludzie się ugadali, co 21 marca fajerować będziemy pierwszy dzień wiosny. A i że to jest blanci skuplowane ze ostatnim dniem i cuceniem się cołki przyrody do życia, ten dzień miał zawdy ogromny wpływ na ludzi. Jeszcze ci od czasu pochańskich wandluje się takie święto wiosny pod mianem Jare, które miało mocka obrządków po witaniu tej szykownej pory roku. Wiele tych obrządków, takie choć jak tłukanie marzanny, znane i praktykowane są do dzisiaj, a i malowanie jajec albo śmirgus, które po słowiańsku mianowo dzisiaj włóczybny, skuplowane byli direkt ze Wielkanocą, tak poprawnie byli wieśnianymi obrządkami dawniejszych Słowianów. Jajco było symbolem życia, aż pluchtanie się wodą pełniło rola pozimowego oczyszczenia i dawało sygnał, mamy śluz ze zimą, idzie już kasprować. A mnie się to sam metro nie poradza miakować po jakiemu jedna śpiewka. Wiosna, wiosna, jaka piękna, wiosna, wiosna, pączek pęka, wiosna, wszystko się otwiera, świat zzieleniał jak cholera. Wiosna w sercach się nam pleni, słodki rodzaj schizofrenii, wiosna topi się marzanna, leci śpiewka oklepana, oj dana, dana, oj dana, dana. A idzie wiosna i to jest ci te roski do wszystkich najważniejsze, najgrypniejsze. Przeca od zawdy wiesna napotyna się tam u nas na Śląsku i nie ino od takiego grypnego zwyku tąkaniu marzanny, toplania i we wodzie, w życe, żeby ta wiosecko zima już naisto poszlimowała kajsik do morza, albo można i do Eskimosów. Kejsik te topienie marzanny trafiało zawdy we czwartą niedziela srogiego postu i mianowało się to marzanium. W tym dnioszku nasze działki wykludzali poza granica dziedziny wsi srogo kukła łozdziono we śląsko przyoblyczka, we chopionka i zatem wciepowali ci ją do wody. Bulkali tym tuplem śmierć, zima, niemoc i wszelijakie zło. Po pożegnaniu zimy marzanny wracali się nazad do wsi z egoikiem, który jako wiecznozielony strumik był ci symbolem wiesnym i całkiego życia. Jeden już zaś istny Maciej Stryjkowski, poeta, historykiem ze XVI wieka, pieronem dawno był ci już napisał, i że dawne sarmaty, tako jedna bogini, którą się Cerera pisała, bogini, która by pokopiła wszystkie obieli, wszystkie zboże na marzanna, no, można nie blank po naszemu, przemianowali. Kiedyś sam u nas we Polsce zapoczęło się chrześcijaństwo, nasz pompoczek wycisnął odciep tych wszystkich gromów, ladonów, pogwizdów, leboziewanów i inszych marzannów. I od tego starego pierwy od dowien dawna sam ci u nas na Śląsku ząb i ząb na całko marzanna tłukali we wodzie. Tela, i że z korzy to było zawdy we 7 marca, chociaż on jeszcze nie medykował i że będziemy mieli taki grypny dzień kobiet na następny dzień. Teroski to też zawdy we 21, we ten czas, kiedy nocka jest tako samo długo jak dzień, bez pora ostatnich ludzie tak obymieni o tych naszych gryfnych zwykach boczyli. Ale teroski to i rektory weszuli dziecku o tym godam i do kupy śniemi bajstlują wszystko, co ku temu potrzeba. Był czas, co nie wtore za gajmba mieli te starodawne zwyki. Jeszcze zabajtli, to my pieronym radim mieli, kiedy już ten śnieg tak by się mniejszy zrobił, Klara blendowała coraz wyżej, zimowe obleczenie pomaluszku się ściepowało i hitowało się na całko marzanna. Bajslowało się ze słomy, ze grochowiny i łopcionki. Największejsza uciecha to była ze sprawieniem gęby tej słomianej pupie. Zawdy się sztajchowało gęba na mustę, na szimel gęby jakiejś rektorki, której żadnym zebajtli nie miało.
Przeca wiecie, żeby każdej szkole tako jedna musi być heksa, zawsze się znajdzie, prawda? Tako marzanna Grochowinowo pupa niesło poruch bajki, a wszystkie śpiewali byle jakieś śpiewki, po dwie dni doszli nad woda, kaj ta marzanna miała być do imentu utąkana. Jeszcze w tym czas nie wiedział, i że idzie się nie na byle jaki taj, subel, byle jaki rybnik, i no musi się ciorać nad rzeka, bo kiedy się taką marzanna utoplo i no westowe, to ta zima nikaj nie pójdzie, i no ostanie sabunos, jeszcze długo będzie to plaka i flapsnął. Gdzie piro, kiedy ta kukła wciepnie się do rzeki, to wtedy ona odpłynie hań tam, aż do morza, a że kajsi blan na Grenlandię, a można jeszcze dalej. No i napoczynała się wiosna, naisto najdziwniejsza zajta każdego roku. A kiedy wiosna, to i ludziom się chciało bardziej żyć, radować się, chłopy się takie herskie robili, bali blank, czyste hymny oblikania, już najbardziej to bezmać brało wszystkie baby, stare, młode, wdowy, wydane, samotne, a to zaś jest blank hipszo bojka, a teraz można fajniste sztrofki skuplowane z tym wszystkim mojego kamrata Stasinka Neblika, którego Feuermanem miałem. Pozór ludzie, idzie wiosna, już ci jest blank niedaleko do sąsiada tyżu doszła i na nos za miedzą czeko. Trzeba otworzyć ścianą serca, radujcie się starzy młodzi. Do tego nam wiela nie trza, a uśmiech wcale nie szkodzi. No i to by można było o tej latośni wieśnie, posprawiał ojciec Pnioków.